Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ebi Takhtar dengan NIM 14121001111. Jadi di sini saya akan mempresentasikan hasil eh, kerja saya yaitu untuk UAS mata kuliah analisis produktivitas dengan pengukuran produktivitas dengan metode OMAX atau Objective Matrix. Oke, di sini saya akan menjelaskan dulu konsep dasar metode OMAX atau Objective Matrix. Produktivitas adalah perbandingan antara output atau hasil barang atau jasa dengan input, bahan baku, tenaga kerja, mesin, dan energi. Salah satu metode pengukuran produktivitas adalah Objective Matrix OMAX yang dikembangkan oleh James L. Riggs dari Oregon State University. OMAX menggabungkan berbagai kriteria produktivitas ke dalam bentuk terpadu dan saling terkait, serta memberikan bobot untuk menghasilkan indeks produktivitas secara keseluruhan. Keunggulan antara lain mudah dipahami, tidak memerlukan keahlian khusus, dan datanya mudah diperoleh. Metode ini cocok digunakan dalam proyek atau fungsi jasa yang sulit diukur produktivitasnya, serta efektif dalam menganalisis dan meningkatkan kinerja pada tingkat aktivitas. Karena kemudahan aplikasinya, OMAX layak digunakan sebagai alat ukur produktivitas perusahaan. Kemudian di sini ada tahapan-tahapan pengukuran produktivitas dengan metode OMAX. Pertama itu menentukan tujuan pengukuran, kemudian yang kedua menentukan kriteria pengukuran dan data-data, yang ketiga perhitungan rasio performance tiap kriteria pengukuran, yang keempat perhitungan rata-rata, min, dan standar deviasi. Kemudian perhitungan batas kontrol atas atau BKA dan batas kontrol bawah atau BKB. Yang keenam menentukan target. Yang ketujuh menentukan nilai produktivitas realistis. Ke-8 menentukan nilai bobot kriteria. 9 menentukan skor dari skala. Yang ke-10 menentukan pencapaian kerja. Dan yang ke-11 menentukan indeks produktivitas total. Sebentar, ini kurang jelas ya. Aduh. Ya, di sini ada data input eh, periode Juni 2024 sampai Juni 2025, dan output eh, 4 kriteria yang ada di sini itu merupakan input meliputi kriteria satu yaitu bahan baku, kriteria dua yaitu tenaga kerja, kriteria tiga mesin, dan kriteria empat energi. Kemudian nilai performance-nya setiap kriteria bisa dilihat output dan inputnya. Nah, di sini perhitungan rata-rata dan standar deviasinya. Bisa lihat rumusnya. Hasil dari kriteria satu yaitu rata-ratanya eh, 6,86 sama 5,12 dengan standar deviasi 2,26. Kemudian kriteria 2 yaitu 527,22 dengan 442,46. Kemudian standar deviasinya 210,24. Kemudian kriteria 3 yaitu 605,32. Kemudian 564,07,71 dan standar deviasinya 237,50. Kemudian kriteria 4 yaitu 687,45, 71 dan 7126,9,68 dan standar deviasinya 266,96. Sini nilai rata-ratanya dari standar deviasi tadi. Input satu ya ini dan tadi. Kemudian sini ada perhitungan BKA dan BKB untuk setiap kriteria. Standar deviasinya tadi 2,26, 210,24, 237,50, 266,96. Rata-ratanya seperti tadi. Ini degree of accuracy atau DA 0,33, 0,40, 0,39, dan 0,39. Di sini ada CL atau confidence level.
0,67, 0,60, 0,61, 0,61. Nah, di sini BKA dan BKB-nya. Untuk input satu itu BKA-nya 9,12, BKB-nya 4,59, kemudian input 2 BKA-nya 737,46, kemudian BKB-nya 316,98, dan input 3 BKA-nya 842,83, BKB-nya 367,82, input 4 954,41, dan BKB-nya 420,48. Sini CL-nya 0,68, eh, ya, terus K sama dengan 2. Nah, dijumlahkan. Sini target sasaran akhir skor 10, sasaran jangka pendek skor 3, nilai produktivitas terendah itu 0. Sini ada juga nilai produktivitas realistis, interval 0 sampai 3, 3 atau 3 kurang 0, 93, interval 3 sampai 10, 3 kurang 10 yaitu 7. Sini skala prioritas kriteria. Yang pertama itu nilai satu, kriteria satu sama penting dibandingkan dengan kriteria 2. Yang ketiga, kriteria satu sedikit lebih penting dibanding dengan kriteria 2. Nilai 5, kriteria satu lebih penting dibanding dengan kriteria 2. Nilai 7, kriteria satu sangat penting dibandingkan dengan kriteria 2. Nilai 9, kriteria satu jauh sangat penting dibandingkan kriteria 2. Nilai 2, 4, 6, 8 sama kriteria 1. Sini menentukan nilai bobot kriteria tahap 1. Bisa lihat. Kemudian menentukan nilai bobot kriteria tahap 2 dalam bentuk desimal dan menentukan jumlah step kriteria. Sini didesimalkan. Tahap 3 yaitu menentukan nilai bobot kriteria. Sini totalnya 4 dan bobotnya 1. Bobotnya ini kalau dijumlahkan harus 100% betul. Kemudian di sini ada nilai BKA, rata-rata BKB, bobot, dan interval untuk kesemuanya. Nah, di sini pencapaian kerja. Di sini keterangannya indikator performasi periode sebelumnya dan indikator performansi saat ini. Di sini ada Juni, Juli, Agustus, September, November, Desember, Januari, Februari. Di sini grafiknya. Nah, ini indeks produktivitas IP-nya untuk Agustus Juli yaitu IP-nya yaitu 0,25 itu untuk Agustus 2024. Kemudian Desember November indikator performansi saat ini dan dikurangi dengan indikator performansi per periode sebelumnya yaitu 1,85 hingga IP Desember 2024 1,85. Kemudian Februari Januari IP-nya yaitu 2025 yaitu 1,58. Kemudian Mei sama April IP-nya yaitu IP Mei 2025 yaitu 1,32. Baik, segitu saja yang dapat saya jelaskan. Lebihnya, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.